hapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Pilipinas, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Good morning po, Bicolandia. Welcome giraray sa tuyang programa ngunyan na pag-aaga, inipuan hapot mga tugang sa DZGB. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ansarong isyo masolusyonan asin ansarong bagay na dapat masabutan, dapat pong malinawan. Tigdi po sa programang anhapot, mga tugang sa DZGB. At sa inyo pong boses sa tuyang dadangugon, atin sa tuya mga tugang nalilinawon ang mga bagay-bagay na dapat linawon. Angan po kitang alas 9 din pagkaaga, mga tugang niya pong pagkaaga, and ang sa tuya pong broadcast sa giraray po live, mga tugang from Metro Manila. Gamit po ang sa tuya na sa tuyang bagong teknolohiya sa satellite link broadcasting, mga tugang kan PBN Broadcasting Network. And kasarabay niya to ang bilog na tropa sa technical team. Yan po dyan sa base si Chief Technician Ramiro Tanay. Sa luwas mga tugang ang Mega Force Patrol. Sering man, digdi po sa Metro Manila. Kadaiba ko digdi sin the EBP Glen Barcelon. Ang sa tuya pong concurrent station manager kan DCGB. Asin sering man si Sir Jose Locsin Jr. Ang samuya pong chairman of the board and Vice President for Engineering. Asin po kasabay dyan si Ma'am Brenda Locsin ang samuyang presidente. Habang kami naghahanda po kan samuyang pag-travel, pasiring duman mga tugang sa nasyon kang Netherlands. Ano? Pasalamatan ko man si Mark Sean Madrid, ang samuya tabing katabang din sa IT para paayos na tuyang broadcast ngayon na pag-aaga. And of course, mga tugang si Richard Astor, na tuya tabing mga pag-iriba, dili po mga tugang sa DCGB, para po sa tuyang pinagagamit na gadget ngunyan para po mapakarayan sa tuyang serbisyo publiko sa Indogabos. Hain man kami, mga tugang, madadarami sa nun informasyon sa pagi po kang gamit na ini para po sa mga parantabay kang DCGB. Okay? Kasubago, mga tugang may sulo dyan sa Bitano, ay doon natukon ano na, kumusta na ang sitwasyon dyan sa Bitano. Mga tugang may piga-flash ka sa bagong nadanang ko kay Luens, buda may report man si Angie, may kinaraman po sa sinabi ng sulo. Gari madali man lang na fire out, natapos ang kasulo dyan, mga tugang, asin makaskas na nakaresponde sa mga bombero, diyan po sa may Patikan Bitano, arani po diyan sa may sa may Fatima Parish, okay? O church, And then may mga text pa akong na-receive digdi sa daraga po mga tugang sa aga, deklarado po iyan na non-working holiday. Gusto sabihin, so mga ahensya na yaon diyan, opisina o baka sa pribadong sektor, dahil po nila og sa trabaho, kasabay ang mga eskwelahan, tamay nagaharap po da ako may klase, mga tugang kasarabay po mga eskwelahan, yan po bilang pag-rumdom asin parte kan sa tuyang selebrasyon. Fiesta po, mga tugang ni Nuestra Señora de la Forteria. Iyon, Our Lady of the Gate. Kasubago, pinagbalo ko po mga tugang na text ang sa tuya na presidente asin chairman of the board, tabi kan Aleco. Tangani na hagadan ta reaksyon. May kinaraman duman sa nangyari, mga tugang na press con kan ape kasuhapon sa endang tama bang term na garo termination man, mga tugang kang garantiya na sinda po sumagkukuanin kuryente sa WIZEM kasi iba pa mga tugang and saro na paagi para po mga tugang i-transfer na iyan da sa Aleco, giraray ang pakikipagnegosyar. Yan, okay? Pero, ano man ang gad mga tugang sulaman kang press con? Tamay na-receive ako rin kopya kan press statement mga tugang kan APEC. Nagluluwas ko niyan na
ano yan, in other words, gani daramay-damay kita pag nagkataon na, damay-damay kita digdi pag nagkataon ta. In fairness man talaga sa APEC, mga tugang, since nakansinda po mag-assumer dyan, 8 taon na po nakakaagi, ika-8 taon ngunyan, never kitang naka-experiensya nin, ano yan, power, ano yan, cut off, or interruption, na pinutulang kita, talay kita nakabayad kan sa tuyang monthly obligation man, sa mga pinagkakautangan na supplier ng kuryente. Di kita ka naka-experience, di ba? Nung kakitang naka-experience ka yan, mga tugang na bagay na. Pero nakaka-experience kita ki mga intermittent brownout. Di ba? Mga perang oras man sa nugan maghapon, ano, yan baga ang numero 1 reklamo, kaya gari na uyam-uyam sa mga konsumidores niya to. Ano. Pero, sabi ko nga ni, in fairness po sa APEC, di kita kinaka-experience ki ni sarong bes sa laog ki 8 taon, na naputulan po kita din supply ng kuryente dahilan po sa araw ka na bagay. Now, bilang response ninda, mga tugang sa ginibo na annual general membership, special general membership assembly sa Legazpi, kaduminagi tabi na September 3, nagkaigwamang kibiglang reaksyon sa APEC, ano. Sabi nga ni, mga tugang nila sa endang press statement na nagkakita kikupyangon yan. Kaya, pigalat-halat ko lang po simbag ni Juan, simbag ni Sir Eddie Gumba. Ano, pigalat-halat ko lang tabi, mga tugang response ni Sir Eddie Gumba, mga tugang para sa siling na bagay. And si Jimmy, may follow-up report man ka na. Pero basahan ko lang ini para ma-refresh sa tuyang mga parantabay. Naday po nakadangog ka sa bago, alibaba, kaso although mas kidang naaraman nindo kasapon yan, kasapon po ang press conference. Pero basahan ko muna ining parte kan sa endang press statement, ano, September 6 pampet sa kaini. Sabi ninda, with due consideration to such resolution and to provide NEA and ALECO the opportunity to procure power supply for their own account. Ini po ang second paragraph in response duman sa endang enot na paragraph, mga tugang, may kinaraman sa ginibong Special General Assembly nagsasabi na ang NEA, asin pang ALECO Board, mga tugang, ma-entra sa pag-manage kan power supply sa probinsya kan Albay. Sabi ninda, please be informed that beginning 0001 of September 4, kampit sa 4, mga tugang, APEC will no longer provide any form of credit guarantee for the WISM. Ini pong WISM, ini supplier po din kuryente. Ano? Purchases under the ALECO account. Tangon yan kaya nangyari palan, so ALECO, so APEC, nagbabakal nin kuryente naman sa WISM, sa pangaran po kan ALECO account. No, may garantiya iya. This includes the tabi, other suppliers such as SMEC. We are requesting the Independent Electricity Market Operator of the Philippines to please return and release the prudential guarantees provided by APEC to secure the WISM account of ALECO within 3 days from the receipt of our formal request and writing. Moving forward, ALECO will purchase power supply from WISM under its own account. ALECO will be billed directly for all purchases from WISM to be supplied to its franchise area. Effective immediately, 3 days, mga tugang, kun ano ang pigahagad ninda, kun i-grant inina sa indang request. So transition na pigasabi, mga tugang sa pag-assumer kang ano yan, sabi baga ni Governor Rosal kan ma-interview ta, bako man nga basta-basta sa nang gibuhon yan. May mga abogado man ngayon ang APEC, di ba? May mga legal team ngayon na pwedeng bako kaya madali na
terminate na sa concession agreement, kita ngaya, ma-assumer na dyan, bako ngaya arog ka iyan kadali iya. Iyan ang pig-abangan tango niyan. Ang transition period na po is 6 months, base po sa more or less 3 to 6 months, ang transition ka iyan, mga tugang tabi sa mga maabot na aldaw. Alright, so bago po yan, baka magsimbag sa tuyan, chairman of the board, mga tugang, ano masasabi nindo bilang mga paradangog kang sa tuyang programa? Ipo kita mga tugang sa Boses Kang Utaw segment kan sa tuyang programa. Pero bago po yan, mga tugang na mga reactions nindo, pwede pong i-upload sa 09295398830. As in po sa mag-upload man o kaya sa Messenger o sa Facebook niya itong niya na pag-aaga. Pwede po kamo magkaigwaki interaction, reactions po sa tuyang Facebook Live. Ano po sa inyong reaction sa naging desisyon na ini kan APEC bilang kita mga Aleco and APEC consumer nin kuryente. Report mga tukang hali po dyan sa luwas, bluff man sana, sabi kan Aleco board. Ang pahayag tabi mga tugang ni Manager Apo Alvarez. Detalye kang report, hali po kay Jimmy. Nasalita, hali po dyan sa luwas, aramon tapon nagdag na istorya, ngunya na pag-aaga. Hello, Bibi. Jim, good morning. Tatuan kita na may introng So, sa mga follow-up niya to tabi, Bibi, bluff man sana mga response kan APEC arog kan press statement na ipinaluwas ni Apo Alvarez na pigpuputol na uncredited guarantee sa wholesale electricity spot market na pasado sa ibang board, membro kan board. Pagkatapos kan press conference, may mga membros kan board nagpaluwas man dahil man yan basta da mangyari na basta maputulan o dahil masuplayan in kuryente analbay sa alindong ka na Aleco, halimbawa dahil naning garantiyan APEC sa pagsabing may transition period kung sa inyaon man aniya para sumagundar sa paghanap ng solusyon sa lindong kan Aleco BP. Sa ikong nalado, si Board President Eddie Gumba kasabanggi, kaulay kan DCG Binyos, abo nang una niya na magpaluwas ni official statement, counterpart sa press statement ni Apo Alvarez sa pagsabing makonsulta ng una sinda sa legal team ninda puraber na siya magpaluwas ni nanuman na mga reaksyon manungod sa pinagpapaluwas na mga statement kan General Manager Kalnapek na si Apo Alvarez tabi bibi. So yan Kwan, dahil na muna siya mapa-interview. Kaya mo pala dahil pang-reply sa kuwang ganun yan. Pero sisay ang nag-react kainin, nag-garing bluff man sa angkat APEC sa Samuya, sa Aleco. Actualmente kaswapon may halawig na entrevista. Nagpigla-diskutir ni Pading Pio after the report na press statement after press conference, habang pinagdidiskutir ni Pading Pio ang isyong yan, nag-upload si Board of Director Paul Narvaez at their district, nag-react as in yun na ito, dahil man da mangyayari yan na mga pinagsabi ni Alvarez and sabi, clap man sana answering na mga aktwasyones. Ayun. Okay. So pero dahil sila ka na dito, dahil sila ka nahandal na mga posibleng dahil man dahil maghadit ang mga konsumidores dahil lanta may transition period. Ayun. Okay. Sige. Pero bulan ang transition tabi, Jim. Tulo, kung dahil ko na sila sa pagrumdum ko. Oo. Basta wala nang wala kita makukuha ang informasyon hali duman sa board president habang dahil pa linggo signal ang legal team ninda. PPP, ang sa to yung mga dagdag na informasyon, follow up, Jimmy Nasalita di si GB News. Salamat, Jimmy! Sa report.
Yan na. Oh. Sabi pala ni Mr. Paul, ano yan, sa saro sa mga miyembro kan board, pakangaya bluff man. Okay, so abangan nato yan, mga tugang habang nasa transition period. Pero, seryoso hunta ini, tabi, kitang mga alay ko consumer, mga tugang pag nagkataon, sana day mangyari yan, mga tugang na pwedeng pinag-anticipan mo yan, kan mga albayanos, buda yan po na nagluluwas kaya mga tugang na ano yan, nagkaigwa nagkikanya-kanyang batuhan abo ko lang magamit gari mga prangkang tataramon para sa inyo, tamid, bako magkita kanto. Pero, nagluwas mga tugang, nakon man sana pabaralyuhan mga tali, mga ideya, mga tugang tungkol sa Aleco and APEC, nagluluwas niya, nakitang mga albayanos lugod, nagkakaigwa gari tensyon, naghahalat kung ano talaga ang pwedeng mangyari, mga tugang sa mga maabot na aldaw. Okay, pero anyway, abangan niya to, mga tugang, ang mga susunod na kabanata, may kinaraman po dyan sa sinabi ng problema. Okay, ito. Sabi kang reaction ta, good morning, Henry. Gustong sabihon kaiyan, pigbabaliktadan lang so mga konsumidores kang naging desisyon, ensuring man, so obligasyon kan konsumidores, dapat na magbayad din kuryente sa na kinonsumo. Tangani na dahil kita, maputulan in the future. Anticipation man sana yan. Okay? O, sandali nag-upload po si Jimmy. Mga tugang hali po dyan sa Aluas. Come in, Jim. Good morning. Hello, Pipi. May waited ako. Sige daw. Paano po siya mapunta? Sige. Forward mo yung number ko. Makapunta lang siya sa kuya. Kung bako, i-forward mo yung number niya sa ako. Takot mapun sa iya. Ha? Okay. Sige. Thank you. Thank you. Alright. So yan. At least ikaw kita mga tugang kisarong reaction hali sa board na makakaurong niya na pagkaagat. Ang purpose tali po, mabalanse ta. Kitang nagdadangog, kapon maging husgado. Kamu na po ang maging, mag-analyze kan sitwasyon, mga tugang. Tangan balance tang makuha, anambos lados. In fact, I'm testing po right now sa bagong elected na official, mga tugang kan Mayor's League, sa Albay. Ano reaction niya kaiyan? Diba? Primero naman sa concession agreement, etc. And pag nagkataon, may damay kita digdi, mga tugang pinag-imbitaran sa mga miyembros kang LMP. Durante kan magkaigwa ng pagtiripon, mga tugang sa Albay Astrodome kan mga nakaging aldaw. So lahat-lahat ang magiging reaksyon mga tugang kan Aleco board, ngunya na pag-aaga. Tangani po na maklaro taan gabos. As in, lamang kita mga reaksyon sa iba pa na mga elected official digdi sa probinsya kan Albay kung at siya naabutan, sabi nga sen maabot mga tugang anarog kay nitabi na sitwasyon. Okay, good morning Henry. Ay din na muna kita kaini na mga political mga political reactions. Tamakaraba po ini lalo. May nami-mention kang mga kwandigdi, mga politiko na nababasol mga tugang sa likodan kayo. Igilitan na muna. Talita po, masusolusyonan mga tugang iyan. Madali lang ha. Kasi tapi Jimmy number ini, madali lang ha. So kay siguro kay Mr. Narvaez ini na number na ini. Na makakauron ta, mga tugang niya na pag-aaga. Tama, tabing reaksyon, mga tugang duman sa dali lang sus ko bata. Yun, sana mag-okay ang signal ta. Mga tugang niya na aga. Medyo di kaya sa buyang kinamumugtakan, medyo kulong ang signal. Yun, nag-ring po. Yan, okay? Ang saro sa mga miyembros kang Aleco Board, si Board of Director Narvaez, mga tugang para ringing ko. Hello, sir. Marinaha po, aga. Sir, Henry Maceda po sa DCGB.
Opo. Hali po kay Jim. Pero Robert sa ni Jim. Hali po kay Jimmy. Okay. Opo. Sir, okay lang po na i-order ta ka. Magag kamang reaction sa imo regarding po duman sa naging press con kan ape ka sa hapon. Okay. Sige po. I-order ta ka tabi, sir. Alright. Mga tugang, po si Mr. Ano yan? Narvaez. Sir, pwede sa mga miyembros kan board kan Aleco, mga tugang. Kada tak reaction para sa pioneer. Sir, Marinaga po. Order ka po sa DCGB. Hello, sir. Ayan po, quiet po. Yeah, sir. Nagpa-upload po ba ya kami sa imo pinahanap taga talaga kay Jimmy para mahagadan mi ka kamo kay reaction. May kinalaman po duman sa naging desisyon kang kang Aleco kaso kan APEC, kan APEC na susog po sa inda mga tabi sir, terminated naman inda so sa indang pagbabakalin kuryente duman sa WIZEM. Intita ko na dapo ninda ining kwenta sa Indo, sa Aleco, asin sa NEA, in case na ma-approve na within 3 days, send na pong request para po magtaon din guarantee duman sa account sa pagbabakalin kuryente na hali po sa WIZEM o sa iba pang power suppliers. Ano tabi, sir, ang reaction nindo kay niya? Primero po, nadaw ko po yan na sinabi ni Chief Operating Officer Alvarez na putol na nga ni Danin account for itong payment guarantee. Yeah. Now, ang apot ko po, ebidensya, ilang papel, days na na-receive. Kaya, agreement, mahali na nga kami. Puputulan nito po, kaya ang supply kang kuryente naghahalik sa SMEC. Opo. Ito po, itong katotohanan, kasi ako niya po, 100% ng power supply sa SMEC. Okay. Ako niyan po, terminate na ninda payment guarantee. Pangdua, si Apo Alvarez po yan ang person in authority. Si Apo Alvarez po, siyang Big sugkon po kang Apex Mantex ang operation in management. Siya, kini, na si Helen ko, nayawag sa Manila. Oras, hindi po siya yan. Siyempre, effective na po sa call na September 4. Sabi din sa sign ng pre-statement. September 4. Opo. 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 Sa mga ailing cooperative. So, pwede kung sa tuya, isa ba? So, PSP o competitive selection pa. Yeah. Opo. Hindi mag-igawa kita bidding, and mag-igawa kita kontrata. Yan. Ito po mga son. Opo. In case, mahaloy po kining CST, pag-i-expect na.
dahil po sa nangyayari ko na sa tuya, sa sitwasyon na sa pinantisyon na, pwede po kita maghagi kiraray, makiurong kiraray sa DOE at awanan certificate of exemption. Pwede nila mo direct na kita magkaigwa. Bilateral contract naman sa panibagong power supplier. So yan po ang depensa sa dyan. Na kung just in case, pinutol na lang Gatninda. Pero sa kunyan po, dahil po kita magpapiktar. Dahil po kita magpadala kayo ni Tam, tatakot ni Apo Alvarez kita maantayano. Kasi dahil po yan, mangyayari. Dahil igwa po kita, huwag na po ang kasurugta. Yaon pa na yan. Yeah. Sir Paul, hindi po ganun hypothetical question ini. Just in case mananggad baga po pinotol, and halimbawa, Aleco na or NEA na ang mag-supply ng kuryente, nagluluwas po na sinda mangyarayan sa likod para sa koleksyon kan mga dapat na kolektahon sa mga konsumidores. Ang iling mo kaini kung this scenario will happen po in the future, tabi, Sir Paul? Sa kanya po talaga, Sir Teo, itong nangyaring SGMA itong Sabado po, kung po ito orada, ito pong proseso. So, ikaw nga rin po kitang na phase out, phase in. Kaya ikaw kitang 6 months transition period. Para po, APEC, paduman sa NEA, then yung kang NEA, okay na, NEA naman, ma-transition naman, pasining sa Aleco, mag-ready man sa Aleco. Para po, mga manikiraray sa Aleco. Pero sa kanya po, transition period po na, so, kung kaya, kuya, po, like na day-to-day, should transition. Okay. Dahil ko po asa po, kasi kaya na po, mga rin, plan siya po, itong, right, na, kita, technical, ito kung bigyan, termination sa concession agreement, itong nagkaaging Sabado. So, yan dahil taga po. Tayo iwan. Tayo iwan kilis. Kamu po, sir. So, yan po. Sa tayo po, tulmanagad nito, yan. Public Act 531. Ito na forma sa mga kapustay. Easy or electrical component. Lalo na ito mailing. Kaya po sila. Kaya po, deciding ni governor sa kanang board na yung padapos padaging. Sir, ako like the board po, nakapag-send na po kami to official communication regarding the termination ng condition agreement sa APEC. Kaswapon po nag-board meeting kami, yun na po ito, big adapter na po. So, nakaging board resolution and big ibo tama po niraray na pasyan ito po na nakapalaman sa concession agreement. And sa kanya po, big dadan pa rin kang sa muyang legal team and kang pagkukumenti sa NEA. Bago po itong final notice, sabi ko ano po, kita po, legal. Iyon, Sir, na lang po nagpunto, ini medyo, so inot pa ini na reaction nila duman sa binibong membership assembly. Ano pong reaction nila sa statement nila na they are willing to leave APEC, sabi nga ni Mr. Alvarez, provided po nabayadan mo na sila kan sa endang more or less na 5.1 billion pesos na investment daw ng APEC sa Aleco, Sincan San Miguel. Reaction tabi. Actually, kung ano man yan si Mang, yung authority. Important ito po na kakautak na in-investment na. Kaya ito, para ito. Yes po. Dahil bayadan sa which is 2.6
Mm. O yan, nag-aabot na si 5.1. Yan po si Pio. Yan, tabayad kita kaya. Na yan po. Tiga-apply na yan. Mm. Kasi, ano po yun yung FSA? Yung diniso, which is, yan dyan ang PhilHealth. Mm. Tiga-apply na yan duman sa access niya po para may sindahayan. Mm. So, ito naman. Ang panggawa, tapos na negosyo, ikaw ang risk. Pag naglawag ka dyan, i-assume mo ang risk. So, na-mismanage nila. So, yata tumabayad kita kaya. Mm. Panggawa, ito kita talam niya na ang lumin. Dati point yan, naging 4.16 naman. Opo. Billion. Mm. Na pagkakautang naman sa sister company, daw mga company na ismet. So, Mm. kinonsume power. Mm. Opo. Yan. Yan, sabi ko, ismet. Kung kinonsume mo ta. Mm. But sabi ko nga, before, never na nag-authorize ang board. Nabangot ko siya. Yeah. Naman sa ismet. Mm. Kaya po, kaya na yung ismet, ang pagmasin may ismet. Mm. Kaya na po yung pinagyanin po, i-rehabilitate kita, isalma kita. Billion. Sa loob ng years, nangyari, inuplit na nila. Mm. Now, sa years ago, take may Juan Pares ng January 2022. Opo. Ito po na sinalidahan niya si General Manager Benny Panyas. Mm. At so nakakita ito kay Benny Panyas. Utak lang po na pinayaan kayo sa power supply is 1.9 billion. Mm. Despite na ababa po ang collection efficiency, nakakapag-save po itong mga general na manager na ito para ibayad naman po sa power supplier. Mm. Pero sa Alvarez, from 22% na systems loss, naging 26%. Mm. Yan, sabi niya, tumaas ang collection efficiency. Mm. Pero, pambayad, itong predecessor niya, nakapag-save 1.9 lang ang binayaan ng utang siya. From 1.9, naging 4.65. Sinabi ka doble. Sinabi naman, so binayad yung mga atendo. Opo. Okay. Sir Paul. Kang financially and technically, yung kung parameters, wala po, red po ka po, ibig sabihin, Opo. Opo. yan ang Yeah. yung plan ng PO. Yes, opo. Sir Paul. Because yan, data na yan during the STMA kung nag-attend ka po. Yeah. Opo. Sir Paul, nagdadangog mo niyan po ang mga albayano. Ano po ang mensahe nindo bilang miyembros kan board? Na po din sa mga albayano, sa mga member kang kareko, na anong pingin po kang gapos, kang bolster, yung malag medor na sharing concession agreement na nakaano yan po nila o iyaon sa muya ang NEA ang sigurasyon kanya mahabang patay sa school. So, ito po, Opo. Sir, Sir Paul, salamato na maray po sa oras. Ayun. Yes, sir. Opo. Salamaton po, Sir Paul, sa oras mo sa DCGB. Ingat po ka mo, Pirme. sige. Thank you so much. Mga tugang, yan. Thank you so much po. Yan po, mga tugang ang saro sa mga miyembros kan board of directors, kang Aleco Paul Narvaez, mga tugang sa reaksyon
duman po sa ginibong press con kasuhapon kan APEC asin po sa press statement na linuwas kan APEC sa mga taga-media digdi po mga tugang sa gabos na media outlet talo na po yan na cover man kang DCGB sa ginibo po na press conference kasuhapon hindi po sa tuyang probinsya kan Albay. All right. Now, pigitex ko man si Chapat Gutierrez dagugun taga Resulado nila may challenge baga si Juan si Mr. Paul Narvaez na ano ngayon ay padala na ngayon nga duman sa dapat ng padalang kang surat hain nga po ang komunikasyon hain nga po ang komunikasyon and sharing man may kinaraman although ining issue kan man text na ini hinapot ini kan mga taga media sa press con sa first press con after kan special general membership assembly habo po kan mga tugang na ano yan na mag-react mga tugang si Manager Apo Alvarez. All right. Okay, so pasensya na ho, may mga reaction. May mga reaction sige, putol-putol nga tabi sa signal. Pasensya na po ata so cellphone ko medyo garo kon man ang signal digdi sa mo yang kinamumugtakan sa Metro Manila. Bako po makusog masyado ang signal kaya ano yan due to ano po yan signal kang cellphone tabi itong video nagcha-choppy, mga tugang ang signal regarding po sa siring na bagay. Okay, ano ba pang mga reactions? Tabi nido, babasahon tayo yan, mga tugang di po sa satuyang programa. Pagkalipas lang po, mga tugang kan, mga patalasta, salip muna dyan sa studio kang DCGB. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah, tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app. Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 148934 Series of 2022. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang
makipot sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep, hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadaloy sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ng tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa langkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? LDL pasta, LDL pasta na yan. Everyday pastability. Pasta, LDL pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. LDL sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta, everyday pastabilities. El Real Pasta. Bili na para araw-araw espesyal with everyday pastability. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. excited. If symptoms persist, consult your doctor. Excited ang katawan at isip. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. In the life you have a So choose not sa banding ng barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose not strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, thank you so much. Natuloy sa programa sa DCGB. Gusto. Alright, sandali lang po. Nakaurong ko si, ano yan, former mayor. Ako kaya, natulang ko, ngapon ko sa iya mayor. Bago ako, si Pio. Natod kay si Pio, dun niya pat. Yan, di ba? Gutierrez, mga tugan. Pero kaurong ko sa kasubago, willing man siya na magsimbag may kinaraman sa press con kasuhapon. I mean, sa naging statement kasubago. Sa interview ta kay Mr. Paul Alvarez. Ano, pero mas pa rin ang, di ba? Madangog tamangyari. Tangani na, ano yan,
masabutan kan gabos, madali lang ta. Pudang ko gararay siya, ha? Reaction duman, mga tugang sa naging statement, tabi kan, saro sa mga members kan, Board of Directors, tabi kan Aleco. Yun, ringing po ang number ni Madam Pat Gutierrez, tagapagtara mga tugang kan APEC. Hello. Yes, good morning po, Ma'am Pat. Si Henry po Gararay sa DCGB. Good morning po. Ano po? Under po kitang ngunyan sa tuyang programa, napapod po kami gusto mi pong maghagad sa mga reaction. Primero, kasabago, kahoron kang DCGB News po si Mr. Paul Alvarez, saro sa mga miyembros kan Board of Director, nagsabi na ang hapot niya da po kung letter na pig-mentionin do sa press con kasong hapon na naghagad na i-terminate ang credit guarantee duman sa mga suppliers na kang kuryente. Nasend na po o talagang tasinda po da din sinang kopya kan sining na bagay po, Ma'am Pat. Any reaction po? Well, dahil man po siguro i-announce iyan kung dahil man po nangyari. Dati ka nabanggit magduman sa samuyang press conference. Effective number 4. Like, anuman na formatted credit guarantee for vessel purchases under the Aleco account. And kariba man po duman ang request duman sa IOMAP or Independent Electricity Market Operators of the Philippines na ibalik na sa ang prudential guarantees na ipig-provide kan APEC para mag-secure sa Western account ang Aleco. 3 days receive the letter. So it's very clear na na-receive na dahil pinadara na po. So kay po kayo din, ma'am, na inform o may communication ka mo sa Aleco Board? Siguro, ikaw po siguro. I see. Okay. Halimbawa po, granting na sabi po ba sa letter nindo, within 3 days po, mahalat ka magitulong aldaw para ma-approve itong senong request. May balik ito na itong bagay na ito. So, credit guarantee na provided sa APEC, para ma-secure sa WISM account kan Aleco. Kung mangyari na po ito, tabi, Ma'am Pat, what can happen po? Sisi nang ma-negotiate kang power supply sa Albay, tama ba ang pagkasabot ko sa president nito? APEC and NEA na po? It should be already Aleco. Okay. Aleco na po dahil gusto man lang po kang APEC or kang San Miguel Global na Aleco 100%. Kung ano na kuryente source na APEC. Tapos po ang expectation ng APEC. Lagat, ang purchase na na mangyayari sa kwarta na makukuha sa konsumidores, bayad kang konsumo, iusan na po yan ang ibabakal pa ng kuryente. Kung ano man po ang kulang, kinakipagilin pa yan. Hello? Yeah, go ahead po. Go ahead. Sige po, yung mga Opo. rato. Dahil na po siya. Ang transaction. I see. Opo. Mangyari po yan, tabi, Ma'am Pat, kung pera sa nakukolekta na ibabayad ta, ano po ang implikasyon kaan sa mga konsumidores kan kuryente? Nangangahulugan po nagari,
tama ba? Correct me if I'm wrong po, magkukulang ang posibleng babakaluntang kuryente sa sainda susog sa demand kan sa tuyang mga konsumidores sa probinsya kan Albay base po sa collection efficiency po kan APEC? Yes, posible po na mangyari. Kaya siguro po ang satuya na ipahatod sa mga konsumidores. Okay. Opo. Kung halimbawa po mangyari iyan, na bagay na iyan, para po sa, paano kaya tabi mampat? Pero, nahiling ko sa report during, Special Membership Assembly, halang kawunon po sa indong kwan, halang kawunon po sa system losses na nakukuha tabi regarding dyan. And, medyo hababa man po ang sa indong collection efficiency, tabi mampat. Paano po yan pwede na maging sufficiente ang pagbayad ta po nin supply nin konsumo ta sa kuryente duman po sa dapat ang bayadan? Number one po, pag-abot ka na APEC features ano, efficiency na sa 6% lang. Efficiency. Yan, 90 daily. Opo. Kaya nag-uusap. Kaya sa loob po, nawa pa rin ng kuryente. Opo. Dahil kuryente. Markan, sa ganyan na sitwasyon, dahil na po yung nangyayari. Now, manugod naman po sa system loss. Grabe po ang system loss, nagpuon hindi kang 19%, ngunyan po, nasa 27%, a little bit plus, siguro 37.2%. Ang katuyang system loss. Na nagkukostas ini ng milyones de pesos. Hindi po na system loss na ini, na ita na re-resolveran. Kasi nangani nagdagdag na ang APEC, 5 na ang teams na nagdadako nagagamit ng illegal na kuryente. Nadidifisilan man po kiraray dahil yung kondisyon bago ka padako na dapat igmakipresente na witness police. Ang mga kapulisan ko, igwaman yung mga itang obligasyon at kung minsan dahil kami nakakakua ng pulis na magiging witness. Kaya, pero padagos pa rin po ang sa tuyang programa na pagko kaya yung mga illegal na yun. Ining 27% na yung system law, sabi ko yun ay kanina ko lang na Ayun, sandali lang Ayun, sandali lang po. Medyo madali lang po mga tugang Naputol ang sa tuyang signal para sa clarification mga tugang kang tagapagtaram kan APEC. Tabi, madali lang. Ta-redial tagiraray medyo yan. Sana connect giraray kita tabi kay Madam Pat Gutierrez. Ay, naiko po, cannot be reached po yan sa iyang signal. Napano daw, madali lang. At mas maray po nakakuata ang ambos lados. Po na digdi sa tuyang programa, yung gabos digdan mga boses na kamutabing kita pong mga albayano, konsumidores kanaleko, ang apektado ka ini, pwedeng karahayan o pwedeng bako karahayan, mga tugang sa mga maabot na madali lang ta. Nagwara ang signal kan sa tuya tabing kaoron. Pasensya na kamo
sana mabalikan tatabi si Madam Pat Gutierrez Giraray. And then haputun ta siya, ay, naiko po, wala na siguro nalubat, nalubat. Bako, okay man ang signal ko digdi sa Samuya, tabing satellite studio, kang DCGB. Kaya lang pa, mas madali lang. Ano doon yung mensahe ni Jing? Jing? Ayan, sa linya? Okay, sige, sandali lang Alright, thank you. Alright. Sige, nasa linya pa lang po si Ma'am Pat ko. Hello, Ma'am Pat, good morning. Go ahead po, Giraray. Yes, naputol sa huron ta. Yes, go ahead po, ma'am. Sa reaction mo po, sa pigasabi mo kasabago, go ahead, tabi. We are on the air. Yes, manungod po duman sa system loss. Nasa presente, nasa 27%. Pero po ini kang pinakadakulang problema kan APEC na data na re-resolve yan. Despite the fact na 5 na po ang teams na karnear kang APEC, nangani magdakop kaining mga nagagamit ng illegal na kuryente. Alagad dahil po nagiging masyadong eficiente. Maski 5 na po ang satuya na teams, dahilan po sa ang regulation nagsasabi na dahil ka pwede magdakop ng nagagamit ng illegal na kuryente kung daing witness na police. And not all the time po nakakako kita ng karibang police na maging witness. Now, ini po na 27% na iyo po ini ang nagkukonstruir kan dakulaon na kapierdihan kan APEC. Tan milyones po ini ang equivalent po kaining losses na ini bulan-bulan. Opo. Sa 27% po naan, pero pong percent ang pwede tang i-pass on sa mga konsumidores, tabi Ma'am Pat. Same mangyari po kan sa piga po na 30% kang inot? 10% po. 10% ng Giraray. Iyo 10%. po yan ang Therefore, satuyan ang ng limit ay Pigapasa. 17%. So 17% losses na po yan kan APEC. Oo. Kung i-convert mo sa cash, how many millions of pesos po tabi Ma'am Pat? Mga between 80 to 90 million pesos a month. Per month? Per month po yan? Every month po. Every month. Alright. Now, last na lang po na punto. Alam po, granting po na Aleco and NEA na ang mag-negotiate para sa pag-purchase ng kuryente. Ano po ang assurance na, taka mo mangyari po ang magkukolekta, di ba? Ano po ang assurance na magiging mare po ang collection para masimbaganta itong dapat po nabayadan kan Aleco duman po sa supplier in kuryente, Ma'am Pat? Well, bientras na aniong pa ang APEC, taday pa man natatapos ang buhay kan APEC digdi sa Albay. So SMGA kang Sabado pa sana. So medyo halawig pangani kayan ang bako pa, not because naso 600 na representatives kang konsumidores nagbuto na pahalion ang APEC na automatic po na mahali na ang APEC. Igwa pa po iyan kay mga halawig na hururon. Sa igwa pa kay mga legal na mga bagay-bagay na dapat na maplansya. Henry Rom Dumunta na ang concession agreement nasa 25 years. Ngunyan puputulon sa laog ning 8 taon. Ang APEC daipan nakaka-recover kan investment na ikinaagninda. Sa 8 years pa sana. Pisar kan paglaog kan APEC sinabatulos ni mga makusugon na bagyo. Kaya gabos po ini ipatawantan ning konsiderasyon. So, since daipan nakakabawi ang APEC kan sa iyang investment, dakula po na legal na huron iyan. In fact, mako po akong abogado sa simpleng pagsabot, if there are 2 na nagkontrata sa sarong bagay, kung gustong putulon ang kontrata which is a legal contract, dapat mutual po na pareho gusto na putulon ang kontrata. Sa bagay na ini po between Aleco and San Miguel Global, ang nagusto sana po na magputol kang kontrata Aleco. So halawig pa po na hururon iyan legal. So mientras naaro ka ng sitwasyon, magsiserbi mang Giraray ang APEC. Pero iyon na nga po yan ang development na daina magagaranti ang San Miguel kung anuman ang kakulagan kang Aleco sa pagbakal ng kuryente para sa Albay. Opo.
Okay, Ma'am Pat, salamaton pong oras mo sa DCGB. Ano po ang mensahe mo sa mga konsumidores kang Aleco as in APEC na nagdanangungunyan? Well, ako namumundo personal dahil pati ako pigbabatikos, pati edad ko, pati... Well, sana po sa mga konsumidores, baging cool sa nakita. Tanggabos na problema, igwanin solusyon, nasa maray po yan na hororon. Punduhon ta na po ang pagbatikos, punduhon ta na ang pangmuda, punduhon ta na ang panginsulto sa mga personahe kan APEC, sa serbisyo kan APEC. Sang APEC yaon magiraray po na magsiserve sa mga konsumidores. Dahil po makakatabang, dahil makaka-improve sa serbisyo kung padagos at statuyang pagbatikos. Lalong-lalo na po, Henry, na dain na pagpadagos ang pagsabotahe kang instalasyon kan APEC. Na araw kang nangyari kang simana bago mag-agma. Na tinapunan ng bomba sa satang substation, tapos nagtinapunan ki baterya na magkasugpon sa main line kan feeder 2 kan Washington. Punduhon na po yan. Masisettle ta po ang problemang ini sa barhay na paagi. So, kaipuhan ta po ang kooperasyon. And number 1, kung nagamit kita ng kuryente, magbayad po kita in time. Kaso prosedimento kang pagsingil, kan APEC, iyo manggirare po ang mangyayari. So, dahil po magbayad on time, na after a warning, puputulan man po giraray. So, sana po maintindihan ini kan satuyang konsumidores, nganing matrangkilo ang supply kan kuryente. Apo, Ma'am Pat Gutierrez, salamaton na maray sa oras mo tabi sa DCGB. Mabuhay po kamo. Salamat sa imo. Good morning. Good morning. Thank you so much. Mga tugang, iyan po ang reaction man kang tagapagtaram kang APEC. May kinaraman mo sa interview taman kasabago. And then to clarify further sa mga nakasurat tabit sa nangyaring press conference kasahapon, mga tugang, may kinaraman yan sa issue na nagpoon sa mga actually kung ilingon mo po mga tugang nagpo ini sa naging issue political ini kadumi naging mga election. And also po we apologize for the bad signal. Sorry po sa mga nagtext sa kuya na putol-putol pa dapo sa ibang parte. Nadaran ko sa kuyang cellphone, okay man ang audio, ang signal pero putol-putol po lang palan sa ere, medyo closed kaya ang lugar mi. Kan actually ang signal po bako duman sa samuyang satellite link kundi sa cellphone po kaya sa nagka-problema pasensya na po. Anyway, thank you so much for your reactions tabi na very eager kamo na sabuton tang issue tungkol tabi sa tungkol sa APEC and Aleco. Hello Toy Reynoso, Marinaga bro. Ay Marinaga. Bro. Yo. Hello sa boss, bon buyan. Yo, salamaton. Huli si Primo Monglin ng Dalangog. Kataling ko. Primo. Pasiram-siram mo nito naman sa Europa. Sige. Sa diring opinion ko ini about legal matters. Go ahead. It should not be natumbukon ang spectrum statement. You know why? We continue to contend the concession agreement was onerous. Again, kumahan sa terms of reference was weeded out. Kung magpara-concentrate ka na naman sa concession agreement, meaning, in essence, pero pinatipay tayo sa concession onerous. It should not be after the termination of concession contract. No. Termination of statement of APEC. Sa tibabubultada yan sa tuyang argumento. Ang gusto sabihin, pagkukonsiderar ta sa kontrata na invalido. Let me ratify kan General Assembly. Dapat i-terminate na dyan sa endang operation and management of APEC for reasons of gross incompetence and violations of the Magna for residential electricity
Ito dapat i-terminate, ha? Yeah. Kaya, ngunyan pigil concession contract na only rules. Aber daw, dahil man dapat tindakan mag-invoke na on legal aspect, only rules talaga yan. Yeah. Bato yan applicable. Na dahil, duman sa terms of reference na biniding, we found out, in fairness kay Governor Rosal, na arabo kami tarawang kikopya. Yeah. Sana nagkukopya. Yung mitulos duman sa luwas kanapek, in front of many witness media, actual media, etc., we found out that there were 8 deviations in the major provisions of the terms of reference. So pagbabayad, obligado na dapat whoever wins the bid, siyan makargo kang 4 billion na binayaan kang kuraptong Aleco. Ano ang pinirma na kontrata? Yes. Igwa ng kulatilya. Mabayad ang APEC kung if there is a positive net cash flow, 50% sa Aleco, 50% sa APEC. And until now, sad to say, piso, like pirak na ibinabayad. Because APEC does not deliberately declare or disclose any positive. Yeah. Kung ang APEC na ko na nalulugi, may posibilidad man na ito. Right, na sinabi nindang here, wherein 100% we believe na 100% nakukuha si Senda sa mother company ni San Miguel Global Power Holdings. Ang pagpapahog ninda, pwedeng kirampit pa kayaman ninda, sa mother company ninda. San Miguel Global Power Holdings. Okay. Sa 8 taon, nagtigdi siya na Sinda Salbay para mag-charity ang permission nila. Yeah. This is a private entity. They are after profit. And they are operating a non-profit Aleco. Aber daw, may daya talaga dyan. Yes. Para kung di kami kung ako, dapat ini, kung kayo nag-transmog mo niya na legislation. Okay. Okay. Salamat Igo. Thank you so much. Mga tugang reaction po ni Toy Rain, mga tugang may kinaraman dyan sa siring na bagay. Alright, sabi kan sa tuyang texter, Henry APEC cannot impose that Aleco must assume the responsibility of providing where to get the source of electricity because in effect, the ending of the concessional agreement between them is not yet perfected. Aleco has no authority to assume APEC responsibility. Otherwise, APEC can be charged of economic sabotage in case APEC fails to provide the services. Yun. Ang dami pang reaksyon. Mga tugang magbabalik po ang programa. Alas 8:48 na, Ninaga. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, Iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol CHD. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya, ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumpletohon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Sa simpleng gulay, Maggi Magic Sarap ang nagpapabuhay. Kaya, oh, Magic Gulay. OMG, ang sarap-sarap mong tunay. With Maggi Magic Sarap, all-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic, at iba't ibang spices. Try mo na sa pinakbet, sinabawan, at iba pang lutuing gulay. Ang sarap-sarap mong tunay. Oh, Magic Gulay. With Maggi Magic Sarap, all we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz, alagang Unilab. Para manalo, kailangan ko ng tulong ng iba. Bukod sa sumusuporta, meron din nag-aalaga, katulad ng Unilab. Sa sakit ng katawan, nag-aalaksan po ako. Kung may sipon, Yusep agad. Pag nangangasim ng sipmura, Kremil S ang gamit ko. Wala pa akong gold medal. Pinagkatiwalaan nila ako. Ang alagang Unilab. Kasama ko noon pa. Alagang Unilab yan. Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Alaxan. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Newsep. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremil-S. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. Real asim ng sampal. Mas masarap. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang. Mas pinasarap versus
previous formulation. Di lang puro asim, Maggie Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggie Magic Sinigang. Maggie Magic Sinigang. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para maliksi sa PE classes? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Ang nakaraan sa ginhawa sa piling mo. Tumigil ka, Ika. Kailangan na ng dekalidad na gamot ni Don Eduardo. Pasensya na po, Donya. Ngunit, Mas magaling ka pa sa doktor? Pambihira. Malayo pa ang nilakbay niya. Donya Claudia, pwede naman tayong mag-schedule ng libreng konsulta at laboratory test with partner doctors and mobile lab. Meron pang free BP monitoring sa Generica Drugstore. At higit sa lahat, maaari kang magtanong sa friendly pharmacist para alam natin kung ilang beses iinom ng gamot si Don Eduardo. Totoo ba ang lahat ng yan? Claudia, mahal ko. Eduardo! Abangan ang huling kabanata. Ginawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, bukod sa abot kaya at dekalidad na gamot, pwede ka pang magpalibreng konsulta with partner doctors at magpa-test sa mobile laboratory partners. Ginawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at di kalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugan, balik po kita sa programa. Digdi po sa DCGB. Dagdagan ta po ang report. Hali po dyan sa luwas. Digdi po sa ngunya na pag-aaga. Nasa linya po mga tugang si Ange Galero. May kinaraman sa iba pang mga report. Albay Veterinary Office planong i-stabilize ang presyo ng mga produktong karne. Produktong karne, mga tugang sa probinsya Canalbay. Report. Hali po kay Ange Galero. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagtag niya itong pareta, pinag-aadalan ng unyan kan gobyerno provincial kan Albay na masolusyonan ang trading imbalances nin mga livestock asin produktong karne. Ini ang rason ko na nagkaigwa na inisal na pagkikipagtipon ang Albay Veterinary Office sa pamayon ni Dr. Pancho Melia. Kaibahan si Legazpi City Veterinary Officer Dr. Manny Estepona matapos na mapag-araman nga ni gikan sa Legazpi Livestock Cooperative ang mga negatibong epekto darakan African Swine Fever o ASF sa hog industry pati na ang presyo kan mga frozen meat. Kung kaya kinakaipuhan na magkaigwa ng centralized pricing para digdi para daiman palabaw minsan ang singil kan presyo kan mga paratienda kan siring na mga produkto. Mientras tanto, hinagyat man ni LLC o kay Legazpi City Livestock Cooperative President Aldin Minya ang gobyerno lokal na magkaigwa naman in border control as in checkpoints para sa gabos na mga malaog na produkto kay ini sa Albay lalo pangunyan na presente o kay existido na naman ang mga kumpirmadong kaso ni na ASF o African Swine Fever sa probinsya kan Sorsogon na haran ni sa naman sa nagkaperang barangay kan syudad kan Legazpi. Tabi Sir Henry, ang mga dagdag pang informasyon kay Bahan Sibuhay sa Mobil, Ange Galero, DCGB. Salamat Ange sa report. Hali dyan sa luwa. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga tugang niya na pagkaaga sa tuyang programa, panagpagirumdum pa ang lokal na gobyerno kan Daraga.
sa publiko na magsunod sa health protocols tanganing malikaya ng paglakop kan COVID-19 katakod po kan selebrasyon kan fiesta sa aga. Detalye po kang report kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, good morning VP. Good morning sa mga paraantabay. Disperas na kan kapiestahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Magsunod man giraray sa public health standards as in protocols. Iyan ang pagirumdom kan LGU Daraga sa paagi ni Public Information Officer Hanevet Solidan kung sa insigun sa iya nakaaktibar sa kudngunyan ang Municipal Health Office sa oral daw na pagbabakuna kontra COVID-19. Siring man na nakabantay ang mga personahes kan Public Safety Office as in iba pang autoridad para sa pasi-orden as in maipasunod manggad ang health protocols maski lamang ang minimum na protocol siring sa tamang pagsulog ng face mask. Mientras tanto, sigun Solidan, kumpara ka mga nakaaging taon, talagang riparo ngunyan na medyo diit ang mga tao na namamasyar, nagpapartisipar sa mga aktibidad. Alagad sa ibong kaini, sigun Solidan, kay puwan talaga man giraray maipasunod ang health and safety protocols. Tangani malikayan ang posibilidad na pag-alintuto kan helang na COVID-19 katakod kan selebrasyon kan sa fiestahan. Dera kaini, pangapudan ni Solidan sa Daragenyo sa publiko na maski puro papano, magsunod man giraray sa protocols as in magsulog din face mask. Mientras tanto, imbitado kan lokal na gobyerno ang lambang residente para sa mga nakalinyada pang mga aktibidad. Taod-taod na banggi, iyo ang LGU Night sa aga, pitsa 8 ka fiestahan mismo. Special non-working holiday dahil ng trabaho as in class ang mga estudyante sa bilog na Daraga. Igwaman in Dawn Procession, alas 4 an maagahon, mantang pag-abot naman kan Setyembre 9. Magkakaigwanin jump fair poon alas 8 an aga, sundo alas 5 an hapon sa Daraga Covered Court. Pitsa Gis naman tabi MVP, Sabado, Extreme Drag Race, Motor Show as in Extreme Sports Competition. Duman iyan sa Duterte Highway. Mantang pagkabanggi kaya na Pitsa Gis. Papauwiin na si Baby, ang OPM band na Orange and Lemons as in Iguaman in fireworks display. Okay, so yan man tabi VP, ang mga dagdag man na impormasyon kan celebration kan fiesta digdi sa Banwaan kan Daraga. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Mga tugang, iyan po ang kabilugan, kang presentasyon kan ito yung programa ng hapotig di po sa DCGB. Salamat po kasi nung pagkantaway. Pasensya na po sa mga reactions, ano, dahil ko nagkabarasa sa iba and magin sa mga reaction study sa ito yung Facebook Live. Kunya na pagkaaga, mga tugang, mabalik po kita sa aga di ako magkakasabay sa board duty. Tabi ano, ang flight medyo na pangki alas 9, ang unya na half hour daw, alas 6 po nin aga. No? Alas 6 nin aga ang flight, alas 6 nin hapon ang flight mi po ngunyan. Pasiring po sa Abu Dhabi, then to Abu Dhabi to Amsterdam. Tapos, ang abot mi po duman aga, mga tugang na, mga siguro mga, anong oras po? Mga 8 o'clock, mga 8:30. Mga 8:30 ang abot mi tabi duman sa Amsterdam sa aga. Kaya po, ma-join naman ako sa satuyang programa, mga tugang September 9. September 9 tabi. Mga tugang para sa mga detalles, ni pang istorya di po sa tuyang programa. Pagkapanagos kita sa pagkatunin ng serbisyo po. Pero kung sa tuyang broadcast, mga tugang live from Amsterdam and live man yan from Rome sa Italy, sa Vatican City. Para po mga tugang sa iba pang mga pangyari po sa muyang pinagbibisita. Asin po ang samuyang katuyuhan kan travel na inipon mag-attender kang International Broadcasting Conference nagigibon po luman sa RAI Amsterdam. Apat na aldaw po yan na pagtiripon mga tugang kan mga broadcasters and mga broadcast mutuals, mga tugang sa Europa, lalo na po luman sa mga nasyon na aktibo ng operasyon kan broadcast, sa mga European countries. Okay, salamat po kasi ng pagantapay. Sa pangaran po kasamuyang bilog na pag-iriba, digi po live broadcast mga tugang from Metro Manila. Ang samuya pong Executive Vice President, asin po current Station Manager Glenn Barcelon. Siyempre po ang samuyang Presidente si Ma'am Brenda Locsin, ang samuya pong Vice President for Engineering, asin Chairman of the Board si Sir Jose Locsin Jr. Si Mark Chan po, ang samuyang IT, Mark Chan Madrid, digi po sa Metro Manila. Then, dyan po sa studio, kang DCGB, ang samuyang Chief Technician, Ramir Tanay, dyan si Angel, si Trecia, si Richard, sa newsroom po, News Director Edwin Peralta, News Manager Marty La Cruz, asin po ang birog na tropa, kang news team, nagpaabot ng report ko na pag-aada. Salamat po sa ng pagantabay, ini po si Henry Maceda. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.